Regardez ici, très joli Porsche d'une belle couleur, des belles jantes. Comme ça. On a une Volvo. Là, une M5. Elle est magnifique comme ça. Grosse M5 de l'époque. Avec les belles jantes. Je dirais qu'elle a rabassé aussi un peu. Elle est magnifique. Regardez. Ici, de l'autre côté de la rue, grosse American Charger. Elle est magnifique. Hein. Wow. Comme elle est grande, elle est longue. Regardez ça. Incroyable. Je vois en bas qu'il y a un peu froid. C'est pas grave. Comme ça. Magnifique. Celle-là. Ça. Je crois que c'est une 575 Maranello. Magnifique. Petite Mustang. Golf R32. Magnifique. Regardez là, la M5. Bravo. Capot c'est comme ça. Mais dans cette rue là on a la porte du Porsche. Ça prendra. Ici on a cette BM là. Je ne sais pas si c'est une vraie Alpina ou pas. Le Porsche Alpina au bas. La livrée Alpina sur le côté. Les jantes. Alpina, je pense que c'est une vraie. B6 3 litres 5. Magnifique, comme ça. Là, on a la M3 énervé. Magnifique. Là. Avec l'échappement Evox. Comme ça. Je mets son Insta. C'est ici. Des grosses jantes comme ça. Ici, on a une M2 Vermat. Les grosses sorties d'échappement comme ça. Bien sonné. Les jantes comme ça. Les feux jaunes. On est nerveux. Donc regardez, à l'intérieur de la calandre, c'est rouge. Z1. Le Z3, c'est ça. Gros RS6. ABT. Black Andor. Le Maserati qui va démarrer, on entend le bruit des anciennes.
Écoute-moi ça. Incroyable. 44. Regardez les amis. Clashé blanc. Si deviner ça à qui. Gros 663 noir. Tout le black. Et la police depuis tout à l'heure fait des accélérations. Voilà. Regardez la police tape des accélérations. Le C63 là-bas, l'accélération. Monstrueux. Pas souvent le T63 à Vauban. GT3 RS violette qui arrive. Ouais, c'était 3 roues. Du coup, ici, on entend le gros clash un petit peu. Le gros V8. Comme ça. Sans la roue à l'arrière. Cette Alpina là. Incroyable. Ça, le E50 AMG. Pour les fans de Mercedes là, ça serait incroyable. 377 ici. Ça c'est incroyable.
grosses jantes à l'ancienne AMG. Du coup, on se retrouve à Auteuil. Là, on vient de partir du Vauban. Il y a cette Nissan GTR, magnifique. Elle est incroyable. Nismo, je pense, sûrement. Oh, elle est magnifique. Gros, tout l'aileron carbone. Tout en carbone ici, tout. Bien entendu, la RS4. La Porsche aussi qui part. Voilà. Et franchement, elle est magnifique. Hein. Blanche comme ça. Ici, une Corvette. Ici, elle est magnifique aussi. Comme ça. Regardez, 458 d'un youtubeur que je regarde, qui n'est pas d'origine du tout. Je sais pas si voilà. Si vous regardez les vidéos d'avant, elle avait des stickers d'un rallye. Là. C'est une Spider. Regardez là. Grosse Dodge. Oh, le bruit de Porsche. Grosse Dodge. La Mustang. Et la GT3 que j'ai pas eu le temps de filmer à Vauban, qui est passé à Vauban, et qu'on a retrouvé ici. On va dire au revoir. Ça on va les finir après les 3 voitures là. 4 même. On va attendre que la Maserati elle part. Il n'y a pas l'air de partir. Donc on filme. Cette Jaguar. Magnifique comme ça. Il est écrit Super Charged ici. En bleu comme ça. Magnifique. On va faire un beau petit bruit aussi. Là on a une petite Mustang. Comme ça. Et une magnifique 430 je crois. Comme ça. Ouais c'est ça, 430. Et celle-là, elle a pas l'échappement, elle a l'échappement modifié. Enfin pas modifié, mais je crois qu'il a des trucs pour que ça fasse plus de bruit. Et du coup voilà, petite Maserati là-bas. Je sais pas qu'est-ce qu'on peut mettre le GPS peut-être.
chauffer tout simplement. C'est magnifique. Bon. Regardez du coup un Dodge et il y a le C63 qui revient. Oh, ça, tout est incroyable.